Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning, September shata 14 ya, shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshem dap kawn, Sengtawng mare hpe wan nat jahten ai majaw, September shata 14 ya shani du hkra rai yang, mungsha dum nta 100 grup yin hkru sum ai lam ginra masha langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Sengtawng mare hpe Myen hpyen gumshem dap, tan ma masum masum kata na, Myen hpyen hpung ni rai nna, wan nat jahten hkawm ai hta, namhpam lusha masha ni hpe mung, gahkyin mahkawng nna, woi nat jahten ai lam ni galaw nga ai re hpe chye lu ai. September shata 13 ya shana maga, hkying 5 PM daram hta mung, Hpakan tan ma kawng kaw nna, gap dat ai laknak kaba si, hpa byin mare kata wa hkrat kapaw nna, mungsha langai, lagaw lahkawng maga hkra gala hkrum ai lam chye lu ai. Ya aten Myen hpyen hpung ni gaw Sengtawng mare kata hte, Lucky Man Hkaw Tse kata kaw hpyen hpung hku nna naw rawng nga ai re. KIA pawng pawng hpyen hpung ni kaw nna mung, Myen hpyen hpung ni hpe htim gasat nga ding yang re ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai re. September shata 14 ya shani galaw ai Laiza Jau Ginwang Woi Chai Bum Wudang Shagrau Poi hta, Manmaw Sara Daw wa du nhtawm, misa hkungga nawng jau ai lam chye lu ai. Dai Wudang Shagrau Poi hta, Wa Sara Daw Rinmun Sumlut Gam hte rau, Wa Jau Luka Lahpai Hkali, Laiza Ginwang up, Wa Jau Muihpu, Grawng Naw ni, Mama ni hte, hpung masha ni marai hkying 3 daram shang lawm nhtawm, misa hkungga jawm nawng jau ai lam hpe chye lu ai. Mung masa hpyen masa shuk ai ten rai tim, mungkan ting hte rau September 14 ya shani, shaning 9 ngu na daram, Laiza Jau Ginwang Woi Chai Bum kaw mung, Wudang Shagrau Poi galaw ai lam chye lu ai re. Jahpui Pangwa ginra kata shamu shamawt chyinglau nga ai Pyithu Sit Hpung ni gaw, hpyen shamu shamawt ai lam, hpyen lahkawn ai lam, ding yang galaw nga ai majaw, ginra mung mare masha ni hkrit tsang nga ai hpe buga masha langai shana wa ai. Lai wa sai July shata htum wa maga kaw nna, dai ginra hta Sahkung Tingyin woi awn ai Pyithu Sit Hpung ni grau shamu shamawt wa ai re sha n-ga, Hkrunlam hkawm sa mung shawa la wa ngan ni hpe mung, atik anang hpyen lahkawn woi mat ai lam ni nga ai re. Ya na zawn, Pyithu Sit Hpung ni atik anang hpyen rim lahkawn nga ai gaw, majan masa hkrat sum nga ai Myen hpyen gumshem dap de, hpyen n-gun jat ya lu hkra lahkawn ya ai masa re majaw, Jahpui Pangwa ginra nga mung sha ni grai sha ra ahkyak ai lam n nga yang, hkrunlam hkawm sa ai lam gan hkring na hte, hkawm sa ra ai ni mung grai sadi maja let sha hkawm sa ra na lam ginra masha langai tsun shana wa ai. Lai wa sai July shata 29 ya shani hta mung, dai ginra kata na ga zau htu dabang ni hkan bungli galaw nga ai ramma marai hkunjam hpe mung, Pyithu Sit Hpung ni rim lahkawn mat wa ai lam chye lu ai. Lai wa sai July 24 ya shani kaw nna, Manmaw Nmawk mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA pawng pawng hpyen hpung ni laja lana gasat gala byin wa ai majaw, ya aten nam de hprawng koi yen nga ai mung masha 100 jan a matu tsi mawan ra ahkyak nga ai lam chye lu ai. Lanam ladaw re majaw, n san n seng ai hka ni hpe lu lang jai lang nna, kan mase, madawn, jahkru waw waw ai hte hkali byin ai masha ni law nga ai re sha n-ga, hprawng koi yen wa ai ni hta, asak kaba sai dinggai dingla ni hte ma kaji ni mung lawm ai majaw, n-gun rawng ai lusha hte tsi mawan ni ra ahkyak nga ai re. Hpyen koi yen ai shata mi jan na wa sai majaw, lu hka, n-gu malu masha hte tsi mawan nga shara lam amyu myu hta yak hkak dut dang ai lam grai law wa ai. Tinang a dum nta, ginra de wa nga mayu sai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni shani shagu ngu na daram, mare kata de laknak kaba gap bang, nbungli bawm sa jahkrat ai lam ni nga ai majaw, dum nta de garai n gwi wa shi ai nga nna, hpyen yen mung masha langai tsun da ai. Gasat gala majan a majaw, nam de hprawng koi yen ai ni hta, Dakaw, Jahkan dap, Awngnan hte Maikung ginra na mung masha ni law ai re hpe shi sawk Nunu shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.